Ar y 5 ar hugain o Dachwedd, lawnswyd 16 diwrnod o weithredu yn erbyn trais domestig. Golyga ein hymrwymiad ar ymgylch Rhuban Gwyn, taw ni yw'r gwasanaeth tân ac achub cyntaf yn y byd a'r unig un i dderbyn a chrediad y Rhuban Gwyn o ganlyniad un safiad yn erbyn trais domestig. Roedd digwyddiadau'r mis hwn yn cynnwys... Cymrodd gwasanaeth carolau'r gwasanaethau bris le ar y trydydd o Ragfyr, ond fe'i cysgodwyd gan gyrheiddiad y truck Coca-Cola a achosodd anrhefn llwyr yng Nghaerdydd a'r cyffiniau. Ac ar Ragfyr yr ailad 15, graddiodd 40 o bobl o'r rhaglen gyflogadwyedd Gorsaf 13. Dysgodd y sawl awnaeth gwblhau'r rhaglen gynhwysfawr 5 wythnos o hyd, sgiliau gwaith tîm, cyfathrebu, sgiliau cyfweld, adeiladu CV, cefnogi eraill, hyder a chydnerthedd. Mae mwyafrif y bobl sy'n graddio o'r rhaglen hon yn sicrhau cyflogaeth. Digwyddiadau yn y chwyd gennym oedd... Ym mis Ionawr, cydweithredodd y tri gwasanaeth tân ac achub yng Nghymru ac ymddiriedolaeth gwasanaeth iechyd gwladol gwasanaeth ambulans Cymru wrth lansio cynllun peilot newydd o'r enw ymateb meddygol tân, sydd ar nod eithafol o gydweithio i achub bywydau. Digwyddiadau yn y chwyd gennym oedd... Gwelodd chwefror Byrni'n brasgamu o gwmpas y Rhondda wrth i'r gwasanaeth lansio ei sioeau teithiol Byrni. Ymgyrch Byrni oedd cychwyn ymgyrch gyfathrebu lwyddiannus a rhaglen addysgu a dargedwyd gyda'r bwriad o leihau nifer y tannau glaswellt bwriadol a fynychu'r gan y gwasanaeth yn y cyfnod sy'n arwain at y pasg a throsto. Roedd digwyddiadau'r mis hwn yn cynnwys... Yn dilyn lansiad Byrni yn Chwefror, ar yr ail ar 15 o Fawrth, cymrodd lansiad ymgyrch Dalu Chwerthin Gwasanaeth Tân Cymru Gyfan ac ymgyrch Dawns Glaw lle. Lansiwyd y cynllun ledled Cymru yng Ngorsaf Dan Hirwain a fynychwyd gan y cyn gweinidog gwasanaethau cyhoeddus Leighton Andrews a ddisgrifio tannau glaswellt yn anghyfrifol, peryglus a throseddol. Yn y newyddion y mis hwn, gwelodd Ebrill Gwasanaethau Bris Cymru'n profi hydwythedd llifogydd mewn ymarferiad deuddydd o hyd o'r enw ymarferiad Polygon. Digwyddodd hwn ar y 12fed a'r drydedd ar 10 o Ebrill. Golygodd yr ymarferiad fod y gwasanaeth yn cynnal un o ymarferiadau mwyaf Gwasanaethau Bris Cymru gyda 15 sefydliad ynghlwm a chyfraniad amhrisiadwy Canolfan Dŵr Gwyn Rhyngwladol Caerdydd i lwyddiant y digwyddiad. Roedd digwyddiadau'r mis hwn yn cynnwys... Roedd e'n achos o bawb ati gyda'n gilydd ar gyfer y ddau ddigwyddiad hyn, gyda Gwasanaeth Tân ac Achub De Cymru yn ymateb yn broffesiynol ac effeithiol i ddau ddigwyddiad o'r fath yn digwydd bron yn gydamserol.
Y mae bu pum tîm Cymreig yn cystadlu yn her datglymu damweiniau ffyrdd Cymru gyfan, fel proses ddethol i ddewis y tîmau gorau i gynrychioli gwasanaeth tân ac achub De Cymru yn her achub cenedlaethol UKRO. Daeth tîm Pen y Bont ar ogwr yn gyntaf, gyda fforth cawl yn ail agos, law yn llaw a thîm y dreigiau, a'n cynrychiolodd yn yr her genedlaethol a gynhaliwyd gan wasanaeth tân ac achub Swydd Hampshire. Digwyddiadau efo yn y chwyd gennym oedd... A dyma beth y gwyddodd pan ymgymerodd ymladdwyr tân Cymreig ar her Rhedeg. Ar gychwyn Mehefin, reidiodd peleton y pris swyddog tân o Ogledd Cymru i Dde Cymru, gan ddilyn arfordir gorllewinol yn Gwlad Brydferth. Cwmpasodd y 22 reidiwr a gymrodd rhan dros dridiau tua 220 o filltiroedd, wrth godi 6,467 punt a 67 ceiniog ar gyfer elusen yr ymladdwyr tân. Diolch anferth i'r bobl a gymrodd saib o'i bywydau prysur i'n helpu a'n cefnogi ni wrth gadw'r peleton i fynd. Roedd y mis hwn yn ddathliad o'r ymdeithiau a seremonïau graddio, gyda 900 o'n ymladdwyr tân ifanc yn dathlu cwblhau i rhaglen yn Llwyddiannus a derbyn eu gwabre cymhwyster BTEC 2 flynedd o hyd. Ac ar y ddegfed yr hugen o Fehefin, graddiodd cwrs cyntaf yr ymladdwyr tân system ddyletswydd llawn amser ar gyfer 2016 ym Mhorth Caerdydd. Llongyfarchiadau i bawb o rhai hynny oedd yn gysylltiedig. Roedd digwyddiadau'r mis hwn yn cynnwys... Lansiodd yr ymgyrch Meddwl yn Ddiogel, Coginio'n Ddiogel a'r Gychwyn Gorffennaf yng ngwyl Bwyd a Diod Caerdydd. Wedyn roedd y ffocws unwaith eto ar danau glaswellt bwriadol gydag ychwanegiad diweddaraf Byrni, Trefor Clyfar, yn siarad â'r cyfryngau cymdeithasol i rannu i neges dwedwch na wrth danau glaswellt. Yn dilyn hyn, darlledodd ITV Wales raglen Wales This Week, The Burning Valleys, a oedd yn arddangos y gwaith hanfodol a wneir gan Wasanaeth Tân ac Achub De Cymru i ymgysylltu â'n cymunedau, a ddangosodd effaith y cynneuadau tân bwriadol hyn yn glir ar ein tirlun, yn enwedig yn ardal y Rhondda. Roedd digwyddiadau'r mis hwn yn cynnwys... Yn y newyddion y mis hwn... Ar ôl rhannu negeseuon diogelwch yr haf ar draws ein cymunedau, gwelodd awst ymgyrch Meddwl yn Ddiogel, Coginio'n Ddiogel yn dod i ben. Fel gwasanaeth, dyw'n gwaith byth yn peidio, ac fe barhawyd i ddarparu ein gweithgareddau dargyfeiriol ac ymgysylltiadau gyda hwylddydd ym Mharc Biwt a chyfraniogiad yn Cardiff Pride, gorymdaith rymus ar draws ein prifddinas. Digwyddiadau efo'n y chwyd gennym oedd... Yn y newyddion y mis hwn, ym Medi, lansiwyd yr ymgyrch gyda'n gilydd i helpu hyrwyddo ein gwasanaeth ar gyrfaoedd estynedig a gynigir gennym. Fe wnaeth Meddyliwch yn Ddiogel Glas Fyfyrwyr ymgysylltu â myfyrwyr prifysgol blwyddyn gyntaf yng Nghaerdydd i'w gwneud yn ymwybodol o'r peryglon sy'n gysylltiedig â chyginio a hefyd defnyddiwyd rhyngweithio cymdeithasol i ddarparu negeseuon diogelwch pwysig yn ystod wythnos diogelwch nwy. Roedd digwyddiadau'r mis hwn yn cynnwys...
Ar y seithfed o Hydref, mynychodd cynrychiolwyr o adran cyfryngau a chyfathrebiadau, diogelwch cymunedol a phartneriaethau a gweithrediadau Wobr Pride CIPR yn neuad y ddinas yng Nghaerdydd. Enillwyd gwobrau aur yn y categoriau cysylltiadau cymunedol a'r sector cyhoeddus, a mae'n hymgyrch mae gan dannau glaswellt ganlyniadau. Yn y ddau gategori, roeddwn mewn cystadleuaeth â rhai sefydliadau ac asiantaethau cysylltiadau cyhoeddus uchel i parch a sefydlog, felly rydym yn hynod falch ein bod wedi ennill y ddwy wobr hyn. Mae'r unfed yr hugain o'r mis hwn hefyd yn nodi hanner can mlwyddiant trychineb Aberfan. Bu farw 144 o bobl, 116 ohonynt yn blant, pan luthrodd tomyn wastraff glo i lawr yn mynydd yn y pentref glofaol Cymreig, gan orchuddio'r ysgol gynradd. Hefyd yn Hydref, cymrodd tîm datglymu Pen y Bont ar Ogwr ran yn her achub y WRO yn Rio de Janeiro, Brasil. Coronwyd Pen y Bont ar Ogwr yn bencampwyr byd am y pedwerydd tro, a hyn yn dilyn eu llwyddiant diweddar fel pencampwyr y Deyrnas Unedig. Yn y newyddion y mis hwn,